naende tiganda barakwani ng'a riagorobire buya nonye esekere rikunda esiga tiganya kobainyorire rende buna omogusia atebete eng'aki ekero bamenyete kare na bare gokora ebinto biabo. Omogusia atebete ng'a omokungu omobe mwana bwekumbete, omokungu omobe mwana ki bwekumbete. Ng'aki eminete iga, yaani enchera nere gokinia omwana na echimbugete chimbe gokina iga gachire bwoye naende onye na echimbwa chiri kwamokinete na chirochio bono obogima bwachi bwamokong'era tagochia omanya ng'aki akomenya na omogaka oye ng'aki agokora ebinto biaye neba na omomura tamaeti ng'aki abwenerete gokora, ng'aki abwenerete gotenenia efamili yaye buya, ng'aki abwenerete komenya na omokungu na abanto na eamate. Igo bono omogusii agateba ng'a omokungu omobe mwana bwekumbete mwana bwekumbete. Igo bono omwana chinchera nchire omonto agokina chirochio chimbe mpaka ogota kabwate chinchera echi chimbe nabo okonyora gwaching'anereria chimbe, nyora ng'a onde na omworo, nyora onde na omoibi bono chimbwa echi omonto okina nachirochio mpaka chiaika chiakora ki? Chiagera ense yamokong'era. Bono igo omogusii tarenge omogusii na omong'aini orenge sana otebete ng'a omokungu omobe mwana bwekumbete. Kegusii eke mwakoigure bo? Omokungu omobe mwana bwekumbete. Emono.